alıyoruz. Bunu yine aldık. Bak böyle isimler var. Bunun üstüne çocuğu kız yaptıracağız. Kız için etek, bu, bir de bunlar, bir de bu. O ne? Bir de etek. Gözlük, etek, ayakkabı. Bir de saç yapmak için kırmızı saç yapalım. Kırmızı saç yapalım. Tamam. Başka neler var burada? Bak burada bir kalem var. Evet. Onda da diğerlerine de göstereyim. Bak şimdi. Bak şimdi. Bunu böyle dümdüz yapıyorsun diye. Dümdüz. Bak bunu dümdüz yapıyorsun. Bu kıvırcıklar bu bir kare. Bunda harfi dümdüz yapıyoruz. Başka neler var? Hepsini tek tek sayabilir misin? Hı? Sayabilir misin hepsini tek tek? Peki bu yeşil ne? Bu yeşil. O kuklama. Böyle Merdane. açıyorsun. Merdane. Kuklava değil, oklava. Evet. O ne? Onun üzerinde hangi dokular var? Böyle denizler kazaları var. Onlar da böyle yapıyorsun. Ona noktalara da bundan yapıyorsun bu noktalara. Başka neler var? Bak nasıl dönüyor. Evet. Başka neler var Doğacığım? Anlatayım. Hamurlar var. Şekiller ve mavi boncuklar. Hamurlarımız ve makasımız var. Makasımız da var. Peki hadi bir şeyler yapmaya başlayalım. Neler yapsak acaba? Çocuk yapalım. Kız. Çocuktan önce şu dokuları yapmaya ne dersin? Bak burada yıldızlar, kareler, üçgenler var. Ne dersin? Bu yıldız da bundan. O üçgen de bundan. Evet. O kareler de bundan. O noktayı da bundan. O yumruğu da bundan. O kareler de bu düzden yapacağım. Hadi bakalım yapalım. Nasıl yapılıyor göster bana. Şunları alalım buradan. İlk önce çocuk gibi başlayalım. Onu ver bana. Onu buraya koyacağız. Annem çocuk. Köprü mü yapalım? Tamam. Çocuk, kız. Çocuk. Kız çocuk. Bunun üstüne elbise giydiriyorsunuz. Burada otomobilde var. Onu da bakarak yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Böyle sen tanıt bana, ben de buradan istediğim gibi yapayım aynı. Annem de arkadaşlar. Hadi bakalım. Tişörtünü yapalım. Tişörtünden başlayalım. Ne renk Bu tişört yapmak istersin? Mor. Çünkü katılacak kişi mor. Peki al bakalım moru. Bu da. Evet. Merdaneni de al. Aç onu. Tamam. Kollarını geriye doğru katlayabiliriz. Tamam. Bak. Böyle kolumu geri. Onu ittir geriye. Ben Bir de kere kıvırmam lazım. Tamam. Hadi bakalım. tırnağım kalmış. Videodan sonra çekilmeyiz arkadaşlar. Tamam, videodan sonra keselim hemen. Evet. Yardıma ihtiyacın olduğunda söyle bana. Anlaştık? Tamam. Ben bunlardan nefes oklamalar. Burasını çok bastırmışsın. Ne yapıyorduk? Her yere eşit bastırıyorduk, değil mi? Göstereyim. Böyle. Sonra çeviriyorduk. Tekrar. Böyle Evet. yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Harika. İlk önce moda kızın tişörtünü yapıyoruz. Evet. Şimdi birazcık ben bastırayım. Şimdi bunun üzerine doku yapar mısın? Hangi dokuyu istiyorsun? Kız en çok hangisini seviyor bu dokulardan mı? Evet. Ben bilmiyorum. Senin Hangi yapacağın bir dokuyu şey. seviyor? Bence kız bu üst kandili seviyor. Bundan yapalım.
Tamam, üçgenlerle doku yap bakalım. Bastır. Bak şöyle bastıracaksın. Evet, böyle etrafını çevireceksin. Karıştı mı üçgenler doku? Oo, çok karıştı. Biz oynattık galiba onu. Hı-hı. O zaman onu birazcık daha düzeltelim. Şöyle. Yeniden yapacağız. Bekle. Evet arkadaşlar. Bak, ben göstereyim. Böyle. Tamam. Gördün mü? Bir sürü üçgen oldu. Şimdi bunu tişört şeklinde keseceğiz. Evet, neyle keseceğiz? Bununla kesebilirsin. Evet ama bunun dişleri yok. Dişleri olamaz. Ama burada dişleri olmadan düzgün kesilmiş değil mi? O zaman bundan. Evet. Nasıl keseceğiz? Böyle mi? Dur bakalım. Bekle. Şöyle bir yuvarlak çizelim böyle için. Evet. Sonra kolları. Hop. Sonra yavaş. Dümdüz aşağı indiriyoruz. Sonra şunu düzgün tutalım şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet. Bunu da yavaş yavaş kaldıralım. Araları alacağız. Kaldırdın mı anneciğim? Şu kolların tişört kolu yapabilir miyiz? Şöyle. Şöyle. Oldu galiba. Oldu, çok güzel oldu. Sıra altını yapalım. Önce onu çocuğumuza giydireceğiz değil mi? Evet. Şunları buradan çekelim. Birazcık çekebilir misin kağıdı? Tamam. Bunu alıp tişörtün üstüne koyar mısın? Yırtmadan beraber ben yardım edeyim o zaman. Tut ucundan. Bizimki biraz küçük olmuş galiba. Olsun. İdare eder, değil mi? Efendim? Kendi idare eder, değil mi? Evet, idare edebilir. Sıra altına bir de ayakkabı. Şort mu etek mi? Etek. O zaman ne renk etek istiyorsun? Bence kırmızıyı sever. Kızlar kırmızıyı sever. Bak ama kırmızıdan saç da istemiştim. Bu hamurlar yetmeyebilir çünkü az. Başka bir renkten de olabilir. Sarıyı daha çok seviyor. Tamam. Sarıdan al bunu tekrardan aç biraz önceki gibi merdanenle. Çok bastırmadan yavaş yavaş her yeri eşit bastır. Evet. Şimdi onu kaldır merdaneni. Merdaneni kaldır. Hamuru ters çevir. Evet. Tekrar oraya iki elinle yavaş yavaş. Harika. Ortalarına da bastır birazcık. Kenarlarına bastırma. Tamam. Şimdi ben yardım edeyim. Bu şekilde yap. Tekrar bastıralım. Eteğini kendin kesmek ister misin? Al bakalım. Ne yapıyoruz? Bir tane kare etek yapabilirsin. Çok küçük kesme. Etraftan. Annem ben de böyle yapacağım. Böyle. Tamam. Öyle yapabilirsin istiyorsan. Bak. Parmağımı takip et Doğa. Buradan dümdüz yukarı çık. Dümdüz. Şu kenardan. Evet. Çık. Bastırarak çık. Kesmesi lazım. Evet. Sonra aynı buradaki yaptığın gibi buraya da yap. Bak böyle. Aynısını mı yapıyorum? Evet. Düz bastır ama kesmiyorsun şu an. İyice bastır orayı. Evet. Bu tarafı da birazcık kestirebilir misin? Tam çizginin ortasından. Evet. Evet. Yukarı doğru çık. Aynı çizgiden aşağı in. Tamam. Şimdi burayı bir kaldıralım şöyle. Bak burayı tam kesmemişsin. Şimdi ne yapacağız? Eteğin belini. Böyle. Burayı dümdüz kes. Evet. Sonra eteğin alt
altını şöyle, burayı ben oval kesebilirim ya da sen kendin de kesebilirsin. Tamam, harika. Peki bunun üstüne hangi dokuyu yapmak istersin? Kız en çok su dokuyu sever. Al bakalım, hangi dokuydu o? Evet. Havacık da düz. Peki onu böyle mi yapacaksın, şöyle mi yapacaksın? Şöyle. Tamam. Kız Bastırarak yapman lazım. Çıktı mı doku? çıktı. Evet, çıktı. Hadi bunu da yerine koyalım. Kaldırmana yardım edeyim. Hadi koy bakalım. Salıyı daha çok sever. Evet, birazcık bu tarafa kaydır. Tam şuraya. Çektirelim biraz. Tamam, oldu. Tamam. Harika. İstersen ona Saç. şey de yapabiliriz. Kemer de koyabilirsin. Bak burası boşluk kaldı ya. Hani kemeri sever? O yılan yapıyorduk ya. Aynı yılan gibi böyle yuvarlak, uzun, ince bir şey yap. Buraya kemer gibi koyalım. Al bakalım, kırmızıdan yapalım. Onu ben seçtim. Hep sen seçtin ya renkleri. Bu sefer ben seçeyim. Evet, birazcık daha uzatman lazım. O kısa geldi. Birazcık daha aç onu, yuvarla. Evet. Bakalım, oldu mu? Evet, bastır oraya. Tamam, benden tarafa doğru gel. Bitti. Şimdi sıra ayakkabıda. Ne renk ayakkabı istersin? Bence kız muz sever. Mor ayakkabı mı? Evet. Tamam, sen nasıl Muzu istersin? sever kız. Bunu ikiye bölmen lazım. Böyle Şunu mi? alayım ben. Böyle mi? Tamam, ben iki eşit parça böleyim. Ayakkabısını yapalım. Sen bunu aç. Al bakalım. Şunu bana yuvarlayalım. Bunda mı? Evet, merdaneli. Nasıl? Sonra keseceğim ayakkabı şeklinde. Evet, ayakkabı şeklinde keseceksin. Önce. Tamam. Bunu da aç aynı şekilde. 2 tane ayakkabı olması gerekiyor değil mi? Evet. Çünkü ayağımı tutsun. Ayağımız üşür, evet. Ayakkabı giymezsek. Havalar da soğuk değil mi? Evet. İşte o kız üşümemesi gerekiyor. Tamam, şimdi onları keselim. Hoppa. Şunu da düzgün açalım. Hadi kes bakalım. Buraya bak ayakkabıya. Ayakkabıyı direkt dikdörtgen şeklinde de kesebilirsin. Evet. Tamam, güzel oldu. Yalnız buraya çok fazla gittin. Buradan indin ya. Sonra buradan şöyle dönseydin ayakkabı olacaktı. Ben burayı birleştireyim kestiğin yere. Bak, ayakkabı oldu. Gördün mü? Biraz bota benzedi ama olsun. Bu Doğan'ın ayakkabısı. Hadi diğerini de aynı şekilde yap. Bunu başka kız yapıyorum. Hadi bakalım, giydir ayakkabını. Olmadı. Böyle. Gördün mü? Biraz ayakkabısı büyük oldu onun ama olsun. Hadi diğer ayakkabıyı da yap. Tam şuraya gelmiştik. Evet. İlk önce böyle gidiyoruz. Bir de şöyle. Ondan sonra arkasını şöyle gidiyoruz. Bir de buradan şöyle dönüyoruz. Bir tane şöyle çizersen ayakkabı olacak. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Evet. Gördün mü? Bu da böyle bir ayakkabı oldu. Bunlar Doğan'ın ayakkabıları.
Al bakalım bu ayakkabıyı da yerine koy. Ben yaptım ayakkabısını. Evet. Kendin yaptın ayakkabısını. Bu video bittikten sonra fotoğraf çek. Tamam anneciğim. Çekebilir misin? Çekebilir misin? Tabii ki. Nasıl yerleştiriyorsun? Evet. Tamam. Böyle çok yapıştırdın. Sıra ona bir saç yapalım. Saç Kırmızı. yapalım. Al bakalım kırmızılarını. Ver o. Ondan sonra gemi yapalım. Tamam. Dümdüz keseceğim. Onları önce açman gerekiyor galiba. Evet. Saçını neyle kessek acaba? Bunda. Olabilir. Hadi bakalım. Ya bu büyük kalem dümdüz çiziyor böyle. O zaman sen bunu dümdüz uzun bir şey çıkart. Şunu. Hadi bakalım. Onun Aç onu. saçları böyle olsun. Su diyeceğiz. Oraya kadar mı ya? Buradan çıkmasın. Tamam. Saçlarını sen yapacaksın zaten. Nasıl istersen öyle yapabilirsin. Biraz bastır. Birazcık daha bastırman gerekiyor. Ortaya da bastır. Bastırarak yapacağız. Bak. Böyle bastıracaksın. Gördün? Al bakalım nasıl saç yapmak istiyorsun? Dümdüz. Tam şöyle söyleyi kesmeden, bu masayı suya gelmeden. Tamam. Hadi bakalım. Al kalemin eline. Aldım. Şimdi bir saç yapacağız. Ama o kalem kesmek için değildi. Üstüne noktalar koymak için de. Aa. Peki onunla nasıl bir saç yapabiliriz o noktalarla? Nasıl bir saç olabilir? Düşün bakalım birazcık. Ben düşünüyorum. Nokta saç. O zaman onu bu saçına yerleştirsek şöyle. Doğacığım. Sonra da üzerine böyle nokta nokta koymaya ne dersin? Ya da onlar örgü olsun noktalar. Saç örgüsü olsun. Böyle Nasıl? ince ince örmüşüz gibi düşünelim. Noktalarda örgü olsun. Nasıl olur? O zaman onları şöyle ince ince keselim mi? Bak. Hı? Böyle keselim. Böyle keselim. O tarafta sen kesebilir misin Ördünüz? Evet. Al bakalım. Gösterdim. Dümdüz hepsi aynı kalınlıkta olsun. Birazcık sen çok tutar olsun. Evet. Wow. Tamam. Bak buraları karıştırdık. Bunu kaldıralım. Buraya koyalım. Bu şekilde. Kaydırıp buraya koyuyorum. Evet. Sonra onları da bu tarafa koyabilir misin bebeğim? Ay, birbirini yapacağım. Birbirinden ayırmadan da koyabilirsin. Böyle. Onu da buraya koyalım. Sonra bunun üzerine noktaları koymaya çalışırsın. Olur mu? Evet. Bak bunda rahat oldu.
kız oldu. Evet. Bu tarafa da bir tane koy. Yeterli. Bir tane gözlük yapalım mı? Şimdi sen bunun saçlarına noktalarını koymaya başlar mısın? Kalemle. Aynı burada yaptığın gibi hepsinin üstüne tek tek nokta koy bakalım. Örgü gibi duracak mı? Aferin. Harika. Bu taraf oldu. Diğer taraf. Bu tarafta hiç yok nokta. O tarafa koyar mısın? Ben tutuyorum. Biraz önüne çek istersen. Evet. Kaşık koyacağım. Ne yapacaksın? Kaşık koyacağım. Karışık koy. Evet. Buralara da koy. Çok güzel nokta koyuyorum. Benim de çok oldu. Evet, elinde çok hızlı. Buralara da koy. Sanki böyle saçını ince ince örmüşsün, bağlamışsın gibi değil mi? Bence öyle oldu. Ben ona benzettim. Buralara da koy. Sonra bitsin bu. Yemeği geçeceğiz. Tamam, burayı da yap. Buraya bastırmadın ama hiç. Tamam, aferin. Şimdi biz burada ne yaptık seninle? Hı? Neler yaptık? Çocuk. Kız yaptık değil mi? Kız çocuk yaptık. Saçını neyle yaptık? Kırmızıyla. Peki üzerine ne kullandık? Kuta. Evet. Bu ne peki? Elbise. Elbisesi. Yani tişörtü. Tişörtün üstünde hangi şekiller var? Üskandar. Peki bu ne renk? Mor. Bu ne? Kırmızı olan. Kemer. Peki bu ne? Etek. Ne koydun üzerine eteğin? Hangi dokuyu kullandın? Dümdüz. Şimdi bundan. Kırmızı. Kırmızı değil. Bundan yani bunun üzerinde ne var? Böyle dalga gibi doku ve dümdüz doku var değil mi? Onları kullandın. Bunlar ne? Botları. Evet. Hepsini Duru Doğa yaptı. Sıra yemeği geçelim. İlk önce bunu alalım. Tamam. Bu hamurları üstünden alalım. Bence alma bir onlar dursun öyle başka hamurlarla başka gemi yaparız biz seninle.